Khikhala jila Proho ringkaphā atam hi nana khuirākhamina. Hiwui alung hili, the first Pamring Memorial Open Tournament hi khuikā khavai lanchin kahaiya zimiksho hi tātsak tārak eina khuirāmida, Proho nali ningshida masotda leiya. Host sāmida khaleiya shimkhur, rungmida khaleiya mifa kachiva, hiwui alungli leida khalei khuwui alungli mi saikorana katommida sāvākida khalei program saikora shimkhurna machukta, naomayara Pamring, ana ithum alungli maokthuisāda mapamsai jilala, nao china ningchāngda khaleiya ngareo ngashan hili mamalailākla avana, ana ithum alungli maleisai jilala, nao chiwui ningkasang theilaga Tangkhulli leida khaleiya khanuithot kachungkhana Pamringna ningsangda leida khalei thāda, Tangkhulnaowui alungli khanuithotbingna leida khalei chiwui alung chili katommilākra, sālākra da ningli zanglaga katomda khalei, sāda khalei saikora hi Proho nana thei. Ngareo hiwui theme na, ithum hi akhana da semshok haira. Nawui kharing kathara Galatians chapter 5 li nana kapihaida lei. Hi eina shimkhurnala rinlaga, apam ngatei ngateida leisai jilala, kachi kachir, kathem kashāng kachām mavailākla ithum hi nawui mangāli kala Khristawui lungli ithum akhana kajiwui eina khuishoklaga theme hiwui alungli ithumna khokkha yangkasāda zatvā khavai sāda ngarān kahaina. Varena nana somida mangā vākida khaleiya ot saikora chila nana zangkhami ngasāmida, motto hili pheisin sālaga, aja eina thuilaga, khanao eina tangda, nawui sokhamiwui alung chili mangā khavā, reikasang, hakkasang tournament akha Pamringwui memory sāda mayonda khalei hili mayākasang ngasāngasakmilu. Nawui mangāli khokkha yangkasāda okthuirumga, khangareo hi eina ithumwui leikashi khamashit khamanao chila ngatateida okthuida khaleiwui mirin chieina khangareo hina akha sālaga, chakmai theikhangarum mi eina ngasoda, tui eina mamatuisālala, Varena nana mikahaiya Galatians li kapikahai chithāda ithum akhana kaji thāda, khangareo ngashan hi eina ithum mi kachivalila ning khokkha yang khokkha khamashit khamanao chi ngarumsangmida mangā khavā ngasāngasakmilu da chivang seihā sāda lei. Chieina arui pung atam hitharanli ithumwui service hi mahaophokranglaga, mangā vākhavai, zatvākhavai, program singvākhavai hiwui sharukli Proho nana zangmida ithum tātsak eina nawui ngasokhami manga eina chingri eina sāvāshap khavai, kala hili sharuk khuimida khaleiya mibing saikorali nawui sokhamiwui alung chili sāshokshap khavai pangshap sangmilu kaji akhamang kajiya ithumli huikhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Laichan Zimik, Pastor, Lunghar Haobam Baptist Church na ningyāng unglāk eina sokhami pomikahai chivang ningkashi phongshokda lei. Ara welcome note and presentation hivang Vareso Lungharwo, Convener, Organizing Committee li atam mida lei. Ithum saikorana khayāshi khangayiya Chief Guest, the first Pamring Memorial Open Tournament hiwui Chief Guest Masowoli rimeikapta ningkashi kala ringkaphā welcome sāya. Khiwuivang khala jila, hikathā program hili ana mathān thuthup eina maso sāmikhavai organizing committee na kala shimkhurna khangakao atam chitharan, mathān thupthup eina mayākhami chiwui vang rimeikapta ningkashila phongshokda lei. Hina ngasoda kha hiwui authority bing, church matiwui yaokahoma, kala deacon bing, kha hili leida khaleiya Lunghar Katamnao Longwui president, kala youth bing, Shanao Longwui president, kala Shanao Longwui members bing, langmeida, aja the first Bamring Memorial Open League Tournament hili club akha sāda thānrāmida khaleiya club wui manager bing, coach bing, kala players bing saikorali ringkaphā welcome sāda lei. Ajawui tournament sākida khalei hili nathumna ringphālāk eina kala concern leilāk eina apam ngatei ngatei sālala, district ngatei sālala, ram ngatei sālala, Lungharli rākazang eina ithum saikora hi akhana kajiwui alung chili rāngarumkhami chiwui vang nathum saikorali ringkaphā welcome sāda lei. Team shini chiya Dingloi FC, Ukhrul Town United FC B, Pheichon FC, Lunghar United FC, Haokok FC, Ukhrul Town FC A, kala Youngster FC da nathumna concern leilāk eina aja zingyet hiyākha zakshi sālala, saikora nothailaga rāngarumkhami kala rāzangkhami chiwui vang organizing committee wui on behalf eina kala Bamringwui shimkhurwui on behalf eina nathum saikorali ringkaphā welcome sāda lei. Club saikorali kala khamahai ngasāranu. Club shiniwui ngachaili club saikorana champion kala first runners up va masāpaimana kaji ithum tongna thei. Kathā sālala saikora chi khayuilapai makhayuilapai, nathumwui the best chieina ngareomilaga, ningyāng unglāk eina yangkakhuibingla yangkhuilaga, akhamawui, Tangkhulwui akhamawui future football hi nathumwui eina shikhui khavai kaji hi hāngchiphunngaiya. Aja nathumna Lunghar hili rāngareolaga, hi yangkakhui hi eina Tangkhulwui alungli football lovers, football li leikashiyabing saikorana chungmeida khanuithot hi shokranu kaji hi hāngchiphunngaiya. Tatuida hāngluishitda lei, arui atam hili rāngarummida khaleiya officials bing eina haophoklaga nganuimeikap chi katamnao tāshungda, nathum saikorali latluida organizing committee wui eina welcome sāluishitda lei. Ara ithumna aja ithumwui hili special sāda guest sādala rāngarummida lei, nathum saikoralila latluida ringkaphā phongshokda lei. Ningkashi, khikha maningsālala aja Bamringwui memory sāda, avava akha sāda L.W. Chansala, apreiva akha sāda L.W. Themreila, kala naongarāva akha sāda L.W. Shangreiphi. Ashi kathumwui on behalf einala nathum saikorali welcome sāluishitda lei. Chieina ngasoda Bamringli leikashiwui azak sāda aja ithumwui masowona atam hikathā mayākhami chiwui vang, kala ana masowo sākhami chiwui vang shimkhurna khikha maningsālala pānglan nao sāngaida lei. Chieina ithumwui chief guest na mangā hili shokmiranu, kala hiwui presentation hi avava akha sāda, Pamringwui avava L.W. Chansalana pānglan sāmiranu. Kakhaneli, kha hiwui Mantri D.H. Rishang. Nala mangāvākli shokmilu. Nextly, Lungho Baptist Church wui yaokahoma, Reverend Nganingkhui Rikui, Pastor, LBC. Chiwui thili, Laiksan, Pastor, Lungho Haobam Baptist Church. Kakathumali, Matthew Luiha, Catechist, Lunghor Catholic Church, Saint Augustine Church. Hello. Nathumli kachon mangvaimi chieina ka, pāng kakaphe active masālākda leim ko, pangmeida kaphe siya. Chiwui thili, G.S. Reisangmi, Chaplain, Lunghor Baptist Fellowship, Chorcheng. Thank you. Khanao sāda shimkhurwui vang leishimeikap kajiya, atam kachivali concern leimiching kajiya guest akha ithumli rāngarumda lei. Chieina Doctor Somi Sareo. Ojā Somina mangavakli kashokmilu. Presentation chiya, chieina tangngai sāra chiya. Presentation khangateiva last li minaoki kajina. Chieina katei kateiwui katongava chili reserve sākahaina. Atam hi kachungkha mashailui khavai sāsa. Ara thakmeida kupkhavai sāhaida step akha chongthui kahaina, excuse kasā mihaolu. Rimeikapta ithumwui khayāshi khangayi Shimreingam Lunghorwo ajawui masowona akshida khanganingkā mihaolu. Chiwui thili T.S. Rishang. Hi ishi Lunghorwui mantrina. Chiwui thili L.W. Chansala. Hina aja ngareokida khalei Pamring Memorial Tournament hiwui sponsor na, kala awui naomayarawui aming eina aja hi ngareokida khaleina. Chiwui thili L.W. Themreila. Hina Pamringwui apreivana. Kakathumali L.W. Shangreiphi. Hina awui naongarāva, Pamringwui naongarāvana. Chiwui thili Reverend Nganingkhui Rikui, Pastor, LBC. Yo. Chiwui thili Ojā Laikson Zimik, Pastor, Lunghor Haobam Baptist Church. Chiwui thili Ojā Matthew Luiha, Catechist, Saint Augustine Church. Chiwui thili arui corner hili leida khalei Pamyachon Shatsang, a hi aruili introduce sāngasak khangai pava ishāmeiwui naongarāva khararvana. Hi Chansa, i kala ashāvā kala i kato ishi hi pharākhangarumna. Yang, ishāmei khararwui naongarāvawui kharar sāhaida aja ithumwuili ungrumda khaleina, ningshi. Chiwui thili Kenan Thumra. Hina aja ishiwui organizing committee wui secretary na. Chiwui thili M. Ihao, President, Lunghor Katamnao Long. Chiwui thili L.W. Bis, Lunghor Baptist Church Women Society wui chairperson na, kala Sarori Primary School wui headmistress la sāda khaleina. Chiwui thili Grace Thumra, a hi president na, Lunghor Shanao Long wui president sāda khaleina. Chieina K. Ningam, VA na. Chieina arui Doctor Somi Sareo, Hunphunnaona, aliva ayarwui eina kharābingva theiserra kha local mibingna makatheina, chiwui eina latluida introduce kasāna. Chieina H.S. Wungpam. A hi Saint Augustine Church wui, ashi committee wui chairman na. Chieina ngasoda katongli masāsālala, arui club shinili thanrāda khaleiya manager eina coach bing china mangā hili akashida kharāmilu cho. Coach kala manager bingna. Cho, mangā hili akshida. Achiwui khangareowui sāhaokida, matailāk kahai chi nathumwui pāngli leikahaina, chieina nathumwui azak hi akshida yaruili chithei khangaina. Cho, ningshishihaira. Chieina ara kha hiwui village authority bing, nala nathumwui pamkhavai chieina khanganingkāmilu, yaruina theingaida lei. Chieina Lunghor Baptist Church wui Board of Deacons bing, Deacon bingnala kha ningkāmilu. Chieina Lungharhaobam Baptist Church wui Board of Deacon bing. Youth Lunghar Katamnao Longwui Executive bing. Okay. Chieina Lunghar Shanao Longwui Executive bing. Chieina achiwui tournament hiwui host sāmida khalei chiva HS Ngemi. Chieina Miss Phapha. Chieina Mister LW Thanre. Ayarwui eina rāda khaleibingna iyo hiwui ngarānaova hiya Lungharnao maningla kateiwui eina kathāda rākhala da khuihaipai jina. Lungharnao lāka, chiwui vang eina aja ali honglāk kaji lāka hi. Ishiwui Miss, apam kachungkhali Miss khuikahaiya, title samphangkahaiya shanao akhana. Wanpam hāngda lei. Ya, ishi players bing kashap eina tangda atam khuipai. Atam mida lei chiva. Hikathā atam hili chance chi khuiki kajina. Ningshi chieina, arui ishiwui video coverage sāmida khalei Ojā Sorinthan Haorei. Ojā Than hi vak kharā milu jo, mangā vak. Ana shi team na akshida. Hi vakli akshida. Nashi camera chili zangsak khangai ni, chieina nashi akshida. Shi hi Indigenous Network Hills, ha? Hi kapai maningmana. Arui hili hoshokda khalei hi Lungharnaobing mathālāk eina machut kazazaklu. Yang, khiwuivang khala jiakha ithumna TV li, kala interview kasāli, achi Tangkhulli phaomeikap kajiya yarshowa akhana. Yang, chiwui vang eina khawui darkar khalei, society wui darkar khalei, church wui darkar khalei atam chitharanla, achi thāda ringphālāk eina concern leilāk eina rākhami chithāda, khanala atam chili ithumwui darkar kasāli rārāsāra, chieina sir nala atam kachiwuili khanala ringphālāk eina welcome sāda lei kaji chi khuimilu kajipa chi hāngngai, nashi team saikoralila ningshishihaira. Ara sound system pashinala akshida mangāli kashokmilu. Ojā Hosanna. Ashi hi kasik haida akhur vak zangthui kahaina. Okay. Achi ithumwui sound system saikora, achi eina phoklaga, kakup eina tangda ashina khikhala sāmiki kajina. Da ningshilāk haira. Mavākashung, mavākapai leisālala, excuse kasāmilu. Da nathum saikorali latluida welcome kasā eina ngasoda ningshishihaira kaji hi organizing committee on behalf eina atam hi kakhuina, ningshilāk haira. Ithumwui zingyetda makhamathāwui athishurda ithumna atam hi shumeida khuikhavai sāsei. Ara ithumwui flag hoisting hi ithumwui khayāshi khangayi chief guest na singkhamiranu. Yarui saikorana khayāshi eina ngasoda nganingkālaga flag hi khangkā ngarumsei. Flag hi khangkā kashida ithumwui special performance hi LW Shangreiphi, daughter of Pamringna ready sāmiranu. Yaruina pammisersei. Arui ithumwui special performance hi LW Shangreiphi, daughter of Pamringna atam rākhuimiranu. Ishiwui special performance hi mathangli singkānaoranu. Thākha ithumwui short speech hi ithumwui khayāshik chief guest na atam rākhuimiranu. Leikashiya kala khayāshi khangayi Pamring, ana mawon sāthuisālala, aja ithumna tournament kala aja ithumna kazipngarumda khalei hi awui ming eina kazipngarumda khalei sāthuihaokida rimeithuida ali iwui khayākashi midalei. Kala chilāngmeida shimkhur, apreiva, nao, avava, kala avāva shokran, avāva, kala chinaongarā saikoralila iwui khayākashi phongshokdalei. Kala chilāngmeida program committee, kala kha hiwui hangwungnaobing, kala church kathumwui pastor, catechist, board of deacon, committees, kala ayarwui eina rāzangda khalei UDSA office bearer, kala officials bing, kala club wui eina, kha khawui eina rāzangda khaleiya ngasotnao saikorali, kala Lunghar khali leida khalei khararnao, kasārnao eina haophoklaga angangnao san tāshung chaoda, kala ina arui address sāda khalei hili mi avali particular sālāk eina masārarsālala, rāzangkahaiya leishiya ngasotnao nathum saikorali rimeithuida iwui khayākashi phongshokdalei. Kala Lunghar kha hiwui mathun eina, kala shimkhurwui mathun eina nathum saikorali welcome sādalei. Ili chief guest sāmilu da kahāng atam chitharan, teomeikha ishāchon eina ishāmei ishi kathum teokha tug of war ya. Teokha ngkhunrok chinda. Chikhava chief guest sāmilu jihaokida inava teomeikha chief guest akha sāda teomeikha pānglan kasā kho chi khangachāna. Ithumwui zatkhanāwui athishurda. Chieina ina chikathāwui teomeikhala hāng, hi aninala aniwui ningchāng chila hāng. Thāyang kha ani khani sāda ani nuikhaida bai. Chieina chira i ringningkahaina wo. Kha, ningshi. Ningshi. Chiakhava, iwui khalei makhalei, iwui kashap makashap, iwui kakashung makakashung, mathei mayangla. Kha, leida khaleiya, wungpamkhong chili, khayāshida, concern sāda, ai aja hiva, nana haophok khare sāhaokida, the first Pamring Memorial Tournament kaji sāhaokida, nana wungnao akha sāhaokida, na arui pamda khaleina, nana khamong shokmi chi nana sāmilu kajina. Chieina ila yāmkhavai apong maleilui chi ya. Yāmkhavai apong maleiluimana da. Iva aja arui nganingda khalei, iva mai iwui pānglan hi ina material things eina azak theikapaiya ot eina kala pheisā kainava masāmara. Kha, iva tui eina, iwui hāngkhangai, kala iwui pānglan hi tui eina teomeikha sāda sāngai. I kachangkhat appreciate sāi. Ishāchon kala leida khalei preiva shimkhur ishāmei zangda, hithāda shimkhurwui leikashi chi, shimkhurwui leishi kajimang eina matanghaila, otsak eina ngashuda, kala aja ithum hi rāzangda khalei ithumwuilila otsak chieina phongshokda ithumla aja witness sāngarumda khalei chi changkhat iya mayāngailāka. Kala iwui vang tamkhuikapaiya otsak ngasai. Kala yaruiwui vangla hi tamkhuikapaiya otsak akhalāka da iya shānkhui. Chiakhava ithum leishiya, chisālala ava avā leishingaroklāk eina pākthuiakhava ithum thāda wuklungli leishiya, chimang eina tanghaowa. Ina chi aja hithāda khamayon haina thāda iwui ningli teomeikha shānkakhuila samphang pampamai. Chiakhava ma, ishāvā mawon sāthuira. Ishāvāwui chikhur i arui eina tangda i masemkāmiraranga. Ya, masemkāmiraranga. Wuklungliva leishi, otsak einava masāshokrar. Masāshokrang chi. Kha, ajava ishāchon eina leida khalei, apreiva kala ishāmeina sāshokda khalei, sāda khalei hiva. Ya, otsak eina leishiya, chimang chi maningla, otsak einala ithum saikorali sāshok chitheida ithumna witness sāda khalei chi. Leikashi hiya tuimang einala mashapmana china. Love is verb chida. Athumna kahāng, ya, love is verb. Leishi jiakha otsak zangphungra china. Otsak mazangda leiakha leishi chi maphā, mabung maphāmana china wo. Chieina leishida aja hithāda ithumwui alungli leikashiwui memory akha sāda sāshokda khalei chi changkhat ningyāng unglāka. Kha ina hāngkhangai akha lei. Leishida hithāda phaningungda celebrate sāda khalei hina iwui wuklungli khanangda khalei, chotda khalei, kala chara tākhalei, tāda khalei saikora, ningyāng makhaung makapen saikora chi khalui unglaga, khalui unglaga kajina. Khalui unglaga ili latluida chotngasakki jiakhava, kala chotngasakda leiakhava, hipa hiva masāngasakngaimana. Ya, hipa hiva masāngasakngaimana. Chi iya thāda shimkhurli iwui thāda hāngkhangaina. Hithāda phaningunga chieina, phaningung chieina ithumna latluida chotluishitlaga ithumwui phasāla chot, ningla chotlaga phasāla, manglāla, thāda chotngai chotvālaga, rinda khalei ajawui ithumwui trophy hi mangā zatvākida khalei hili sāngmeida mazatvārarluiakhava, nana ina rinda khalei chila aremma ngasaipaishina. Chivāng eina hithāda hāngngai. Kha aja hithāda phaningkhaung hi eina ngasoda, phaningungda khalei chieina ithumwuili ningyāng makhaung, khanangda khalei, chotda khalei, kala mapenmada khalei saikora chila release kasākha, release kasākha part akha sāda ithumna hithāda yaruili phongshok hi eina iwui kakhanang kachot saikora chila ngavā katā atam chila ngasāngasakngai iva. Chithāda sāda leiakhava, zatvākida khalei, ithumna mayonda khalei, memorial sāda khalei, hila sāngmeida, mangā vāmeida, ming mayāngmeida mayonvāshapra kajipa hi iva shimkhurli thāda hāngngai kho. Chieina shimkhurna hi khāngngaina ngateidala makhuimilu, kha ina thāda iwui ningli teomeikha rākazang chi thāda hāngshok khangaina. Kala aja rāzangda khaleiya delegates bing, clubs, khikhi ngatei ngateida rāzangrok sālei, nathum saikorala latluida welcome sālei. Kala aja nathumna Lunghar leihā hili, Lungharwui playground hili rākhangareo atam hitharan, nathum khipākhawui tunglikha pheipāngli hapkhanowui, sap malapawui kaji chi mashoklākranu. Kala rāzangda khalei khangareonao ranu, rāyangkasangnao ranu, nathum saikorana Lunghar ngalei hili rāzanglaga Lunghar hiwui tara thing, hanthing hanrā, rāshai, rāmang, rāzālaga pamda khaleili, nathumli khipākhalikha khamui kaho chi mashokranu. Kala Lunghar hiwui masi masā china nathumli khipākhalikha mapakmana, ili machāmana chi chila masāranu. Kha ithum hi ram ram khu khu ngateisālala, athang thimli hāngkahai thāda ithum akhana kachiwui alung chili ithum khokkha yangkha akha sāda ngareo ngahānli singvāda, kala leida khaleiya marānao sākahaiya, kala rameiva sāda khaleiya ava naongarā athum saikorala ithumna arui hithāda rāzangkahai, kala aja rākatomda khalei thāda ithumwui seihā einala atam kachida katommida, phasā khamathā chila mida, okapaiya mirin chila samphangda, ithumna aja Memorial Trophy ngareoda khalei sāngmeida ngareovāda organizing team la ithum saikorana wuklung eina seihā eina ngarummise kajipa hila iva ithum saikorali thāda hāngkhangaina. Da Pamring Memorial Trophy ming mayāngmeiranu, kala leiyāmeiranu chi hānglaga sāmhaoga. Ara ithumwui lighting of the tournament torch hi LW Haoung eina LW Yamipemna atam chi khuimiranu. Program hi kupngashida organizing committee, kala family members bing, kala Utsawui team, kala team manager, club shiniwui team manager, kala coach bing china kupkahaiwui thili hili photo session khuingarumse. Ithumwui lighting of the tournament torch hi ithumwui khayāshi khangayi chief guest na light sāmiranu. Arui ithumwui lighting of the torch, tournament torch hi LW Haowung eina LW Yambemna sāmida khaleinei. Ithumwui khayāshi khangayi chief guest na light sāmikahaiwui thilila, Varena mayākhamiwui azingli zinghamla shokmida lei. Arui ithumwui hi kumshida oath taking hi ithumwui khayāshi khangayi LKL Sports Secretary na atam khuimiranu. Ishiwui oath taking hi organizing committee wui secretary na singkāmiranu. Kala club shiniwui flag bearers bing china mangāshong hi kharāmiserlu. Flag bearer bing china mangāshong kharāmilu. I, club. A participant of Pamring Memorial Open League Tournament, do hereby solemnly swear and agree to abide, adhere and uphold all the conduct of rules, regulation and provisions which has been set forth by the organizers of this tournament. I now therefore declares to preserve the tenets and precepts of a true sportsman in thought, in words, and in deeds, So help me God. Amen. Club wui flag bearers bingna chili shunmi siraranu. Ara ithumwui declaration of the tournament hi ithumwui khayāshi khangayi chief guest na singkhamiranu. Aja the first Pamring Memorial League Tournament hi chief guest akha sāda ina khamong shokmi sāda Vare kala anaomayara Manglā Katharawui ming eina shokmina. Ithumwui masowo LW Shimringam, Headman Lunghar Village na ithumwui tournament hi declare sāmikahai vang kachungkha ningkashi phongshokdalei. Ara rāzangkahai ithum saikorana unveiling of the memorial stone wui vang host wui shimli ithum katongana zatshok ngarumsa. Chi kupngashida vote of thanks hi LKL wui President M Ihaona khuimilaga, khangachangwui sokhami hi TH Grace President LSL na khuikāmilaga, ithumna honchingching eina leida khalei game hi haophokra. Chieina rāzangkahai ithum saikorana host wui shimli zatshok ngarumsa, laga program tāhaida khalei chi kashok singkā ngarumsa. Chieina Tingloi FC eina Ukhrul Town United FC na warm up sāmi phokpaihaora. Hello. Ishiwui volunteers bingna chair bing hi phākazip mihaoranu. Next arui hi kumshida ithumwui match hi leihaora. Chiwui eina ishiwui volunteers bing china chair bing chi phākazip mihaoranu. Arui ngareokida khalei team Tingloi FC eina Ukhrul Town United FC B hina ngareokida khalei players bingwui list hi kathākwui alung hili kharāmi sanghaoranu. Tingloi FC wui player list kala Ukhrul Town United FC B wui player list hi kharāmi sanghaoranu. Memorial Stone hi enjoy sākhavai khamong shokmine. Amen. Memorial Stone hi, you know. Chieina ningshihaira ji iwui wuklung eina. Ina china tui khaman mamiramra. So, Avā Chukkhaya Varivarana nathum saikorawui pungli pammiranu. Chieina minute akhawui vang ina khutan kai. Aja Ngareonganwui, Asanita Khaya, Yaji Niya, Ngareonita Khaya, mi saikorala, leishiyena, phayākhayena kapone. Nathumna ngareongan sāthatmida khalei hi, mi akha eina mi akha teokha mayingphā khangarokwui acham chi masāmila. Kha nathum saikorawui wuklungli, Khristawui mangāli, chingri eina, manarim eina, mathānthup eina ngareomida. Akhana sātei hairala, o itao, makatheina da. Theomi chi mingaroklaga. Ngareongan hi. Akhana ngaire kajiwui. Yako, ani lo, kamrengwui. Vigil, Administrator Reverend Nganingkhui Ragui, Pastor, Lunghar Baptist Church, Valedictory Chief Guest Mr. RVS Phungnang, Headman Somdal, Mr. LW Pamring, 1993 to 2020, mother name LW Chansala, wife name LW Themreila, daughter name LW Shangreiphi. Your life was a blessing, your memory a treasure. You are loved beyond words and missed beyond measure. Hello. Kachithei akha sāuke. Hili ID card badges mida khaleibing chi, chili kachithei sāda lei. Badge thangda khalei nathum saikorali kachithei sāda lei. Technical area li leida khalei chi badge ID card mazangla cross masāmilu. Referee wui ngalemli nganingda khaleibingla badge ID card mazangla manganingmialu kaji hi organizing committee wui shong eina saklāk eina kapone. Kachikathā officials na technical li lapai, referee wuili lapai, kharā atam tharan nawui ID card chi thangmiserlaga kharāmilu. Chi maningakhava organizing committee nala, referees bingnala, katei officials bingnala entertain masāmara kaji hi organizing committee wui eina saklāk eina kapone, ningshilākra. Yaruili kachishāda sāluike kala request sākasāuke. Organizing committee wui shong eina minute 5wui vang photo session hi akshida Utsav ashi zang, kala team shiniwui manager bing zang, kala organizing committee zanglaga photo session stage mangāshong hili, kala ram hiwui village authority, ram hiwui hangubing zang, organizing committee, kala Utsav ashi, chieina team shiniwui manager zanglaga hili stage mangā hili hunnakha photo session khuingarumngaida lei kaji hi organizing committee wui shong eina saklāk eina kapone. Vaoluishitda lei, arui match hi mahaophok chaoranglaga ram hiwui village authority, kala aja First Pamring Memorial Tournament hiwui organizing committee, kala Utsav ashi, kala team shiniwui manager bing zanglaga stage mangā hili photo session hunnakha khuingarumngaida lei kaji hi saklāk eina poda lei. Khavao khoni shākha stage mangāshongli village authority bing, kala organizing committee, Utsav ashi, kala team shiniwui manager na mangāshong hili kharāmilu, ithum match mahaophok chaoranglaga photo session hi khuingarumsa kaji hi organizing committee wui shong eina saklāk eina kapona. Rāmi mamanda leiye, khavao khoni shāda leikha, ram hiwui village authority, kala organizing committee, Utsav ashi, kala team shiniwui manager na, khavao khoni shāda leikha stage mangāshong kharāmilaga, ithum kathā khuilungli photo session hi khuilaga, match haophok khavai, mai ngareihaosa kaji hi saklāk eina kapone. Kala media pashilila request sāuke, Ojā Sorinthan na khavao khoni shāda leikhava, ithum photo session khuingaida lei, chieina nana kateokha assist sāmilu, kala nala rāzangmilu kaji hi organizing committee wui shong eina poda khaleine. Utsav ashinala, nashi mi paihaikhava, nashinala mangāshongli hunnakhawui vang kharāmilāklu. Shiwuina makhada. Stage wui mangāshong pali. Ram hili leida khalei hangvungnaobing, kala organizing committee, kala Utsav ashi, chieina team shiniwui manager bingla mangāshong hili rākha ithum kathā khuilungli photo session akha khani khuingarumhaosa kaji organizing committee wui shong eina saklāk eina kapone. Rāzang maman haire, team wui manager bing, hangvu organizing committee, Utsav ashila tarāda leiye, chieina hunnakha ngaraimilākhaose, Utsav ashila athum dress change shoksā haine, zangrāda leiye. Host bingla zangmilu. Mr. Khayaising, GS Khayaising, organizing committee wui eina, kala hangvu, GS Thuireibam, GS Thuireibam kala GS Khayaising, nathumnala khavao khoni shāda leikha stage mangāshongli kharāmilu, Utsav ashila rāzang maman haire, mi phāhaire da shitsange, organizing committee, village authority, team shiniwui manager, kala hangvungnaobing kala host da photo session hi khuikhavai. Ishi leikashiya Pamring Shavana alungthungli center of attraction chi khuimiranu. Hiva kateokha move sāmise. Hi stage wui center tang sāse jilei. Thank you, ningshilāk haira. Thank you to the photographer and to the organizing committee, Utsa Village, Lunghar Village Authority, the host, and the seven team member manager. Ningshilāk haira, ithum ringphālāk eina photo session khuingarum haira. Ara ithumwui first kick-off match hi Tingroi FC versus the Ukhrul United Club. Organizing committee kala volunteers bingli request sākhui. Meiphu kaji hi stage lila darkar sādalei kaji hi saklāk eina vaokashokna. Ai. Stage lila meiphu kaho kaji hi darkar sālāk eina leidalei kaji hi achāva remind sākhangaina. Yaruili ningshi phongshokdalei, meiphu rāzanghaira. Ara green tea kaji hila. Khavā gon shādalei kha green tea hila ha, mangsāngasakngaidaleimana. Miss Khuirawanna khavā gon shādalei kha green tea wui in charge nali sanghaidalei da hāngrādalei chieina green tea hiva mavātngasakngaidaleimana stage kala officials bingwui. Apam kathum matili, Utsa pāshi, media coverage pāshi, sound system pāshili, kala stage bingli, kala yangsangda khalei khararnaobingwui vangla green tea hi kashap eina, napai eina supply sāngasakngaidalei. Ithumwui volunteers bingna khavā gon shādalei kha, volunteers khani kathumna stage wui shong kharāmipai kha ningshilākra, volunteers khani kathum stage shong darkar sādaleiya. Volunteers khani kathumna khavā gon shādalei kha stage li darkar sādaleiya. Ithumwui first Pamring Memorial Open League Tournament hiwui first kick-off match hi Tingloi FC versus Ukhrul Town United Football Club. Chiwui next match na Haokok FC versus Ukhrul Town United FC. Kala yaruili kachithei akha sāmige, aja hiwui tournament hiwui commentator hi Mister Tuimiyo Thumrana sāmira. Ishiwui first kick-off match hi Thingloi FC versus Ukhrul Town United Football Club. White jersey na Ukhrul Town United Football Club, black jersey na Thingloi FC. Thāda hina first match sāra aja Pamring First Memorial Open League Tournament hiwui. Kala ishi aja hiwui match hiwui, kala tournament hiwui commentator Mister Tuimiyo, Mister Tuimiyo nala khavao khon shākha, ngarānmi maman haolo, commentator li ithumnala welcome sākhuisa. Kachishat sāhaoke, team khani, Thingloi FC kala Ukhrul Town United Football Club, team khaninala ara ground hili assemble rāsāmilu. Ithumwui match hi mathang mathang haophok vai sāhaosa.